Шак кунзинче кындыр Сахалинск хулинчи шамр гостазин эш профессии сень омырдовин нацитап хрирдеть. Унда чеваш енчи сне ширим бержин хюделеть. Взем хай бударлыхне вуны ени бедерслеща. Шамры кастанзэнгі жэнчэ кандитерзэм, поварзэм, чэчэкші хидаваганзэм, щэгарыбы жэрэгэнзэм, штукатур малярзэм, кірбіч хураганзэм, сантехниксэм, компьютер башлэгэнзэм. Пэля кун бурагана мардава Сахалин облышын тэпхулыне шэршывын тэрлэдэргэнчэ баларна, щі чэршын щітне. Дэзэнчэн шэрала іккэжэ шкула джэзэм. Уйрым программа ба мардаща. Наца тапхарэнчэ маладухнэзэм рашэй ушкэн негэме болдараща. Ундан вэзэм кэжалах шэршыв чэсне Европа шайэнчэ. Игэбэндэвэнду хырмышыл давара тэнчэ чэмпионатэнчэ хюделеме болдарэщ.